Маҫтӑрсен кивӗ ӗҫӗсем ҫӗнӗ ҫутӑра. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи вырӑс тата ют ҫӗршывсен экспозицийӗсен пайӗ юсав хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Федор Ефремов купсан ҫуртне 1911 ҫулта тунӑ. Вӑл архитектура палӑкӗ шутланать. 20 ҫул каялла Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ кунта вырӑс тата ют ҫӗршывсен экспозицисен пайне вырнаҫтарнӑ. Нумай вӑхӑт хушши ҫуртра япӑх ҫутӑ пулнӑ. Музей директорӗ каланӑ тӑрӑх, куравсене килекенсем те час-часах ҫакна сиснӗ. Тинех ыйтӑва республика бюджетӗнчен укҫа уйӑрса татса панӑ. Пӗр уйӑхра электропралуксемпе пур хатӗрсене улӑштарнӑ. Халӗ Серов, Айвазовский, Репин, Левитан тата ытти паллӑ художниксен графикӑпа живопиҫре ҫырнӑ кашни ӗҫне ятарлӑ ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Хӑш ӳкерчӗке ҫутӑрах е тӗттӗмрех тӑвассине музейри пай пуҫлӑхӗ суйлать. Ку ҫӑмӑл ӗҫ мар. Эсир те ҫӗнелнӗ музея килсе курса хак пама пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Мария Шоклева, Андрей Спиридонов.